Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tói bái, aijjar gól házir ói giyé, ibá tin part gorí hóbor hoó zaibou. Foila cúruttu illa Gaza, Lebanon, West Bank or iín hóbor hoó zaibou. Yar baade dusra part or mazé Iranor babote hóbor hoó zaibou. Tesra part or mazé zaiyóre Venezuela de Amerikar babote ze ehónor halot soler, beci zoruri mamela soler, ar Iranor uore beci hótornak mamela soler, Iranor bútore iínor babote step by step hoó zaibou. Agottún Palestinor iín hoiyum. Tói bái, hás gorí total report onora ziyán dekór, yíanor mazé Israele ceasefire gorí baade lóti agreement gorí baade yó Israelor hamlar zoriya, buijjó né bái, 420 zon foijjonto manúic mara giyé, ceasefire agreement gorí baade yó. Tói bái, sirif edún tó mara giyé 420 zon, kintu gáil óiye dé bóle total 11,280 zon foijjonto manúic gáil óiye Israelor hamlar zoriya, agreement gorí baade. Israele tó aijja hamla gorónor zoriya illa Khan Yunis elakar mazé, doriyar mazé uggúa mas maitto giyé, manúic mara giyé bái, Israelor hamlar zoriya mori giyé. Video tó dehá giyé, direct fanir mazé hamla goijjé. Toi buijjó né bái, hamla ókkol aijjó foijjonto lagatar gorát asé West Bank or mazé bái. Tói bái, hás gorí arekkán report só onora, yíanor mazé hoódde Israele Rafah crossing kúli dibou hoiyóre hoór, kintu kúli dilé beci safor rakíbou Rafah crossing ore. Rafah crossing hoilé ziyán Gaza loi Egypt loi mazé ki asé, border elaka asé, kintu rasta asé zaibar, buijjó né, gate asé. Toi Israele beci lamba time foijjonto bon gorí aijjé, fura duniyai beca beci hoór Israele kintu kúlibálla bóli Gazar manúic ókkol, baáre ziín Gazar manúic ókkol asé, Gaza zaito saá dóile zai fare fán, ar Gazar manúic ókkol baár mikká zaito saá dóile itará mane ki gorí fare fán, cúndor gorí soli firi fare fán, gorí beca beci fura duniyai saf ókkol diyé, kintu Israele etodin foijjonto kúli no de, kintu yá kúli dibálla razi óiye, kintu óileyo kintu Israelor manúic ókkol inore beca beci cek goríbou, kiyólla hoilé Rafah crossing aijjó foijjonto Israelor control ot asé dé yíanolla bóli. Tói bái, arekkán sobse beci dhoóñr ar zoruri hóbor bái, hás gorí ore Donald Trump or torfóttu ar Israel kucíc gorér dé hondilla hoilé, tará ze hotá ekkán hoór Hamase hátiyar félai dibálla bóli ore. E hotá yíanor bóle bái, Hamase hátiyar félai dibálla bóli ore Palestinor zibá authority asé, group asé, PA, Muhammad Abbas zibá sorkar asé, zibá West Bank mazé soler. Tói bái, íbar torfóttu theler bóle Donald Trump ore mane back gorér dé hondilla hoilé, mane ki goríbálla, Donald Trump ore hoódde mane Hamas zibá asé, íba hátiyar félai dibálla bóli ki goró, hoó, en gorí, ódde kiyólla bái hondilla hálot, in hondilla biyakkol, thík né? E Arob decor elakar mazé ziín sorkar government ókkol asé bái, public no, public or hotá hoidé no bái, ziín government dec soladde asé bái, hondilla nata, hondilla mani mala ol mala biyakkol. Ze Palestin Muhammad Abbas asé, buijjó né, Palestin PA, Palestin Authority hoiyóre. E group íbar torfóttu Donald Trump ore back gorér dé hoódde hondilla hoilé, mane Hizbullah, mane Hamase hátiyar félai dibálla, Hamasore hoó, mane endilla, mane ki gorí faribó dé, sirif decor mazé ek dhoilla tái faribó dé, mane ek party táki faribó, ek party mane ódde ítara tákibálla, Hamas no tákuk, Hamase hátiyar félai dók, añára tákim dé. Aijjó foijjonto ki soler, só nai re. Buijjó né, eto guna lak foijjonto manúic mara giyé. Aijjó foijjonto Israel hamla gorát asé. Eriyó Hamase hátiyar félai dibálla bóli hone hoódde, ódde ekkán musolman e decor ódde government hoódde. Hamase hátiyar félai dibálla bóli hoóre, mane ekkán decor mazé uggúa group táki fare dé, ítara hana, hátiyar ek dañr hátot táki fare dé. En hoiyóre bái, mane Hamasore saf dibálla bóli, hátiyar félai dibálla bóli, ódde Palestinor authority zibá group, Muhammad Abbasor giya asé, Palestini group asé, sorkar West Bank or solar, íbar torfóttu Donald Trump ore hoódde saf dibálla bóli. Hontarare, Donald Trump to, Donald Trump ore de, Donald Trump ore hoódde, hontarare saf dibálla, Hamasore saf di disarm goríbálla bóli, Hamasore hátiyar sára banaibálla bóli. Tói bái, hín fol falla bekkún. Asé ze na Israel hátiyar hamla gorá dé bondó gorí, Hamasore hátiyar félaibolla bóli, ódde Palestini government e sibir didde Hamasore. Ken bekkún ol sóna. Tolla hín fonná no foró malla hín. Tói bái, sirif Gaza soler dé no, West Bank or hálot bilkul cúndor no bái. Onora só report or mazé hoódde Israel fulic ókkolor hamlar zoriya direct hamla goijjé dé bái. Fulice hoçé West Bank or mazé direct guli maranor zoriya uggúa hoicca fua mara giyé bái. Hoçé West Bank or mazé bái, zar nam Muhammad Hussein. West Bank or elakar mazé mara giyé dé bái. Toi bafo sai bái, West Bank or elakar mazé honó group asé né nai? Israel or asól moksud bái Hamasore hótom gorá no, Israel or asól moksud óilde Hamasor uore bana diyóre fura Palestinore kobza gorá, Palestini manúic ókkolore mari féla, mara dóra, ziyólot diya asól moksud. Hamasore hótom gorá no, Hamasore honótte hótom gorí no faribó. Ítara, ítara hoi fari, Hamasore hótom gorí no faribó diya. Toi bái, arekkán sóbi soiya, dil báñgi zagói bái, endilla sóbi dehá zaile bái. Musolman to goilto ondor Baitul Mukoddosor mazé, onora só Yuhudi ókkole, fottí din házar házar Yuhudi ókkole goli goli Baitul Mukoddosor mazé, tará to zeén zeén mone hoó eén goré dé bái. Buijjó né? Zeén zeén mone hoó eén goré dé, hoçé Baitul Mukoddosor mazé Israele goré dé. Israel Yuhudi ókkole zaiyóre goré dé. Fúañti fóuj za, tarár fúañti IDF ókkol, fulic ókkol za. Israel Yuhudi. Hoçé Baitul Mukoddosor bútore bái. Musolmanor tin lombor pak zaga, Baitul Mukoddosor bútore iín goré dé. Aijja Arob dec ókkole galor mazé gul óiyore boi táikke bái. galor mazé guli boi táikke bái. Taráttu ei hotágan dúfa no foré, fura duniyar musolmanor pak zaga no né. Taráttu iínolla buli mata no foré, ei iín saiyóre buli mata foittó taráttu hámaka. Toi sirif Israel iín no, West Bankot, Gazat zulum goródde sirif iín no. Onora ekkán report soiya. Israele Lebnanor mazé hámla goijjé, ekkán garire target gorí hámla gorón zoriya uggúa manúic mara giyé bái. Hámla hondilla hotornak óiye onora sóbir mazé sosai. Reportor tolottu sóbi zin dehá zar inor mazé. Toi hoçé hoçé hámla gorésso. Mara zadde musolman bái. Lebnanottu musolman, West Bankottu musolman, Gazar mazé musolman, bekkún musolman mara zar. Ziyón mara zar, iyón bekkún musolman. Onora só, uggúa suk háçai só na. Kintu no matedde ódde musolman. Tura mura to Yurop dece deháibolla, duniyare deháibolla óiliyo, e decán gom ain hoibolla óiliyo to mater. E Arob dec ókkol ain hoibolla do no matedde. Ar Israel mani Arob decor lidar ókkol inore, e government ókkol inore kini félai falla. Naki Yahudi boni giyé hon hobo bútore bútore. E governmentor lidar ókkol in. Noile no uddú ham mati fare, tara ki hono gola sibi dóijje ni? Oinno gine mata bobbong mati fare. Folostinor mamala eppojonto no mate bái. Aijja zine zoriya halot soler Folostinor mazé. Toi bái, añí onorare Iranor babote hóbor zin asé, inor hoiyum bái. Hás gorí ore zin ki ókkol asé, inla protest goredde manúic ókkol asé, buijjó né bái, in protest goredde no. In óile fulic ókkolor hámla gorer, fulicor teconot gorí hátiyar ókkol hári felar. Fulic ókkolottu hátiyar ókkol loi felar, kintu fulice hono ekkán tarare juab no gorer, kiyólla hoile untú sorkaror torfóttu mana goijjé sai faribo. Kintu bái, ehón supreme leader torfóttu onora háilla hoiyí, supreme leader torfóttu saf saf hoiyé de hondilla hoile manúic ókkol kintu protest gora hoóde yián bála. Protest gorór nan right asé, manúic ókkole protest gorí faribó. Kintu ére hodún protest goredde no, ére hodúne Iranor kiyóre sar, lussanire sadde, Iranore lussan goríbolla kucíc goredde hodún ki asé? Mane donga fosad, fosadore baradde, fosad goríbolla kucíc goredde hodún manúic ókkol asé. In tará zaga ma taráre foóñsai diya foribó. En hoiyóre háilla ki hoiyé bái? Supreme leader torfóttu hoiyé. Onora háilla onora hoiyé. Taráre tará zagat foóñsai diya foribó. Kiyólla hoile, onora háilla hoilam de bát búl lagile ítara bát maga foribó. Búl lagile ítara thiañ magedde óile ham no óibo. Buijjó né bái? Ítara thiañ magedde óile buzá zaibo de uggúa maincé ziyán lager yían di faribó de bái. Buijjó né? Uggúa decór president e, prime minister e, supreme leader e ki gorí faribó? Ítar zorurot fura gorí faribó de. Hono íte zodi en hoódde óile tui bodoli zagói. Decór president bodoli zagói, decór supreme leader bodoli zagói, en hoile hono bodolibo né, hono bodola no zaibo. Ítara hoódde ki hoódde supreme leader félai di féla foredde. Iranor regime change gorí féla foredde. Onde, onde, en hoiyóre protest ókkol gorer bái. Te onora report ziyán dekór, iyanor mazé hoódde, te protest ókkole in beci hámla ókkol gorer, IRGC duwaloti, mane IRGC group or giya mara giyé, member mara giyé, ar fulic ókkol sair fañs zon mara giyé, manúic ókkol sair fañs zon mara giyé, hoddin la fúna zar bái, tara tara maramari soler duwa. Inla mazé inla buzá zadde mamala beca beci bari giyé, kintu bái onora ziyán diba dekóra, iba óilde inla Iranor fulic chief, fulicor ziba zimmadar asé, ibar torfóttu ki hoiyé só bái, añára cúru goijjí. Aijja 2 3 din, 4 din baade hoódde bái. Aijja 4 din fán protest goredde manúic ókkol inore buzáibolla kucíc goijjé, kintu bái tará manibolla razi nái. Tolla bái Iranor chief ziba asé fulicor, chief or torfóttu hoódde añára cúru goijjí, ki cúru goijjí? Añára arrest gora cúru goijjí, añára giraftar gora cúru goijjí. Ó manúic unore zun zun ki ókkol asé, leader ókkol asé, protest goredde leader ókkol asé. Une protest goredde no, une ki goredde? Une añára decór bútore fosad sadde. Ine fosad sadde, ine zimmadar ókkol zun asé, unore añára giraftar gora cúru goijjí. Protest goredde hodún age age no táke nuwa. Fosad. Amerika inore toi aró ki hoiyé, bani report mazé aró hoiyé de, ítara zin Iranor bútore protest gorer, inor bodolar mazé Europottún beca beci dollar thiañ ókkol farita. Ítara beca beci thiañ ókkol, dollar thiañ ókkol hásil gorí farer inolla buli ore, mani Iranor bútore indilla gorer de inolla buli ore, ítarare beca beci thiañ ókkol der. E group or leader mani inla zin ki gorer, protest gorer dera asé, inor hodún zimmadar nai ne? Protest goille thiañ dim, protest gora aiyé, fúañti aiyé, one tula tala diyore protest gorer de nai, inore to untú modot gorer, baár decottu thiañ foicá loi beca beci modot gorer, ítara manúic ókkolore thiañ foicá ókkol indiyore modot gorer, zinor zoriya inla mesajot manúic beci ói zargoi. In dekíyore zin group ot inla protest gorer de zin zimmadar ókkol asé. Zin Iranor fulic ókkole cúru goijjé tarare giraftar gora, bútore bútore cek gorí cek gorí sar, yar baade ki gorer? Giraftar gorer bái. Cúndor ham gorer Irane bái. Hó, supreme leader or bodoli bolla tara inla hotá asé niki? Tarattu mesal duk fadde óile dukkán buza foribo to, hoó foribo to. Irane hoór, ói tuáñra zin gorór, tuáñra ki asé, tuáñra gorá foredde zin goró, mohónga ói giyé de, óssa goríbolla hoó, óssa goríbolla añára kucíc gorír. Yá tuáñra supreme leader or bodoli fela foribo, supreme leader or galali goró. Éilla bái, onorá yar age hoiyí fán, bilkúl Ítara has loiyóre buzá no zadde, ítara protest gorédde íba cántilla protest gorédde no, ítara protest gorédde zibá gorér bóle supreme leader ore bodolibolla. Supreme leader ore bodolibolla, Europe decót dulaibolla, Arob decót dulaibolla. Israel Amerika zodi fundai no gorí gulami goríbolla. Gulami gorí félaile mottor añára cánti faiyum gorí sadde ítara. Ítara hoódde yá to Islamic rule soler. Yá óilde zibá Saudi Arab soler, nica, gaza, buijjó né bái, Dubai mazé zilla soler, maiyafuain ókkole nasa, burha no findá, zin soler, éilla gorí solibólla kucíc gorédde Iranor manúic ókkole. Supreme leader or bodolot mane éilla gorí solibólla kucíc gorér bái. Kintu bái, beci muckil supreme leader or bodolot. Kiyólla hoilé beca beci manúic ókkole beca beci muhabbot goré, IRGC group ore ar fura duniyaire musolman ókkole support goré. Government ókkole gorók goi no gorók goi no gorók goi, ín no gorók goi bái. Kintu bái, public ókkole zun sorkar no soladde asé, íne beca beci fosón goré, kiyólla hoilé tará aijja Islamor power ore dahár, hár ekkán zagar mazé estemal gorí Israelor uore hamla gorí dahái de Iran no bái. Ei Iranore support no goríbo, fura duniyai musolman support hámaká goríbo. Beci icca gorí. Tó bái, onora yá Venezuelar babote hóbor zin asé, ínor hoiyum bái. Házir onora sóbi ziyán dekó, yían ammá sáf gorí dahá zar. Tó Venezuelar president ibáre keéngorí greftar goijjón hoilé ibár górot hás gorí ore, ín beci lamba gorí explain gorá foribó. Tó zeén ók ibár górot mazé direct Amerikar force ókkol góli ore ibáre greftar goijjé. Tó eriyar gúne keéngorí de force hoilé bái, ítara gún zade, ítarar hotá no hoi, ítara ekka komzur bái, hás gorí gorib dec, komzur, tel tákile besi no fare. Buijjó né bái, mozbut no, hátiyar ókkol hom. Te hísabe ite direct gún zadde thaim mazé Amerikar force ókkol tara górot góli goi, eddur ma tara, tarfore ki nam gorí Amerikat loi aiccé already. Onora sóbi ziyán dekó, direct Amerikar bútore airport ottu lamai baade sóbi. Munar itare furo sab greftar gorí félaiye. Te itar hísabe itare hondilla hoiyé de, itar uore criminal case ókkol solaibo, Amerikar court or mazé criminal case ókkol solaibo. Arkán decor president or criminal case Amerikar mazé solaibo hone Amerikaye. Hondilla biyakkol hotá bái. Tó, yá bade yían óilde itar hóbor. Ita ehón Amerikar mazé, itar bou ite Amerikar mazé zinda salamot asé, kintu Amerikattú itare loi aiccé. Arkán decor president ki goijjé, gundagiri goron bái, yían óilde power no, yían óilde gundagiri. Gundagiri loi power loi bec kom. Duniyar mazé hono kiyór power. Aijja, Amerikaye ziyán goijjé, yían ki China loi gorí faribó né? Russia loi gorí faribó né? Hé? Dhoóñr dhoóñr dec asé de ín loi gorí faribó né? No faribó. Tó bái, dhoóñr dec loi goron yían power de. Nizottú zeddur bol asé, ar zone eddur bol ola. Ítara zodi tuñí mari faijjó de, buzí de tuáñttu power asé de. Tuñí gura komzur bura manúic uggwáre zodi masalan gura yáto gura yáto bura uggwá manúic tuñí hoicca manúic maro dóile manúice ki hoibo? Sép felar dile, fura duniyai sép felar bái. Fura duniyair manúic ókkole buijjó né, Amerikar illa ki ókkol flag ókkol zolai felar. Fura duniyar. Amerikar embassy mazé illa hás gorí illa alok alok zagar mazé Amerikar embassy zin asé, embassy mazé direct dim mare de, dim, dim. Andari, anda mare de embassy zin asé inor mazé. Toi in hottór beizzoti dil lage. Fura duniyai mazé beizzoti gorer ehón Amerikar embassy manúic ókkolore, tar embassy ókkolore, ar Amerikar official ókkolore. Háre, yían buzí failam. Ílla óile añára zaiyum de hoçé gorí, yá zaiyum de direct ehón añára zaiyum boi de Venezuelar bútore. Ehón Venezuelar bútoror hálot hondilla soler. Índilla onora report tán sóiya. Tó bái, yíanor mazé ki hoódde hoilé sorry, Amerika zargói. Venezuelar bútoror hotá hoódde Amerika zargói abar. Venezuelar bútore tó hámaká ekkán Supreme Court táibo. Fura duniyar mazé ekkán sobse dhoóñr court táke. Ílla Venezuelar mazé ekkán asé, adde court índilla. Fottí decót táke. Tó bái, court or torfóttu ki goijjé hoilé, mani baiccé de haré hoilé, zibá ki asé ehón giraftar gorí félaiye de Amerikar president, sorry, Venezuelar president zibáre giraftar gorí félaiye, onora fúnot dekóra. Ibár vice president zibá asé, ibár dena tiri. Ibár vice president zibá asé, ibáre ehón Venezuelar court or torfóttu ibáre zimma di félaiye. Mani ibáre zimma diye de, tui ehón decoré tui sól. Amerikaye diye de no. Venezuelar court e ibáre zimma diye de, ódode itar manúic har, zibáre giraftar goijjé, itar vice president ore ki goijjé, zimma diye. Decoré solaibolla buli gorí. Ibá hono opposition no ya. Ite buli itar maincé soladde diya. Ó, itar nizor decor court e ki goijjé de, ejazot diye de. Toi ar ikká no zaiyum, yá bade ar arekkán zaiyum, arekkán report sói, arekkán report ma gona zaiyum, maiyafuwa dekór bái opposition leader, opposition leader hoilé ere hár decor mazé hámaká opposition de government táke. Zendilla Bangladecor mazé ki accíl, BNP, Awami League, Jamaat, endilla alak alak group asé. Endilla manúic ítara ki goríbo, endilla cúna goríbo, mane election goríbo, baade zibá ki goré, dol zibá zite, ibá raza ham goré. Te onora zibá president dekór, ítar uggwá zitte, íte president ham gorér diriya. Te maiyafua ibá areggwá opposition group, opposition group or leader. E maiyafua ibá báiyain Amerikar loi beca beci mili zuli táke. E hámla zibá goijjé Amerikaye, ibár mazé báiyain maiyafua ibár hát asé. Keén hát asé de báiyain, maiyafua ibár torfóttu hondilla gorí boyan ókkol diye hoilé yar age, mane Amerikare hoi uskai diye de maiyafua ibáye, mane Amerikaye illa añár decor uore aái hámla goró. Mani añárar decór uore hámla goró. Kiyólla hoilé añárar decór hámla goródde president itará bodolodde óile aññí ki goijjúm? Añár decór mazé oil, mani ki ókkol asé, oil, gas, tel ókkol ziín fade asé, fura duniyar ek lombor sis ókkol, iín Amerikare besiyum, óssa óssa besiyum. Hone hoiyé dé? Ibáye hoiyé dé. Nizor decór uore hámla goittó hoiyé dé báin ibáye. Kiyólla? Íba raza bonibólla bóli. Iyáye báin íba raza bonibólla bóli toiyar asé. Íba raza bonibólla bóli kucíc gorér. Kintu Amerikaye banaibólla kucíc gorér dé ibáre. Kiyólla? Amerikar faida ki óibo hoilé, direct hondilla bóle, Saudi Arob, Dubai, Qatar, Bahrain, endilla ar. Mane tará zeén hoó, Amerikaye zeén hoó, endilla sole dé. Iyáye maiyafua zodi dec iyanot zodi ki goródde óile, Venezuelar president bonodde óile, Amerikaye zendilla hoó endilla goríbo dé. Mane Amerikaye zendilla hoó endilla, mane ek lombor mazé Amerikar Cainar ducmon boni zagói foribó, Iranor ducmon, North Korear ducmon, Cainar ducmon boni zagói foribó, Amerikar gom ówa foribó, Amerikar óssa óssa tel besa foribó, Amerikaye billion billion tiañ ókkol hamai faribó. Kiyór tiañ loi? Ei Venezuelar tel iín besi ói. Venezuelattú báin 100 tiar tel, 100 tiar tel zodi báin 30 tiar dóri kinedde óile 70 tiar faida. 70 tiar faida ódde óile fura duniyar mazé ek lombor tel nela dé Venezuela. Hodún hodún tiañ faida óibo lage? Bout beci tiañ. Ziínor aijja lalsiye Donald Trumpe hámla goijjé Venezuelar uore, hámla gorí e decór president ore giraftar goijjé, kiyólla giraftar goijjé dé? E president zibáre giraftar goijjé, ei de tákedde óile, buijjó né, Amerikare tel no bese dé yíanolla bóli itará ki goijjé dé? Sirif tel, oil, buijjó né, ziín oil ókkol asé, fura duniyar mazé ziín besa besi zoruri, te besa besi zoruri de zoruri, Venezuela fura duniyar mazé ek lombor mazé tel nela dé, illa ki nela, oil nela dé, buijjó né bái, illa tel nela dé dec dé yíanolla bóli Amerikar suk eçe giyé lalsi. Donald Trumpor dhoóñr lalsi bái. Noóile arekkán decór uore hámla gorí, arekkán decór president ore kidnap gorí loi zon gorí, iín óile fura duniyar gundagiri bái. Ze dece support goré Amerikar dec iín bái dhorai dhorai goré dé. Iíne support no goré dé, lari tará fundot gólai dibo Donald Trumpe. Giya baade, Venezuela baade, support no goré dé. Tobe hás gorí re sirif Venezuelar uore hámla goijjé, hámla gorí re Venezuela atafacé dec ókkol asé, iínoré target hámla goríbo hoi domki diyé. Atafacé dec óile Mexico asé, Cuba asé, Colombia asé. Onora sai faribá, illa mefot tefot. Dec iínoré domki diyé hámla goríbo hoi, kintu domki dile bái dec iíne direct ki hoiyé, ar Amerikar domkire no dhorai. Amerikaye ziyán ham goijjé, beci dhoóñr bahaduri ham no. Yián beci dhoóñr bahaduri ham no, fura duniyai sai felar. Bilkul bahaduri ham no bái. Uggwá dhoóñr hoicca maincé, mozbut maincé. Amerika óilde bái fura duniyar mazé super power, beca beci hátiyar ókkol asé. Fura duniyai hoi fare mozbut de yián. Te uggwá hoicca maincé, dhoóñr takot ola body builder e uggwá gura fuare zodi mare dóile bái, hín ki body builder or takot niki? No, uggwá gura fua. Buijjó né bái? Ettór uggwá areggwá body builder loi zodi mari fare dóile, toi buza zaibo de mare body builder ibá ibattór barik. Yián buza zaibo de. Racia loi bazi zodi zitito Amerika, toi añára hoi faittam de Putin ore giraftar gorí faitto, Xi Jinping ore giraftar, China r president ore giraftar gorí faitto, Xi Jinping ore. Toi buzi zaibo de Amerika powerful. Amerika ziyán goijjé, Amerika to bol asé. Iya, Amerika ziyán goijjé óilde gundagiri. Hári mari dóri ore tel loibolla bóli kucíc gorédde. Venezuela tel loiyóre besiyóre faida goríbolla bóli kucíc gorédde. Ín gundagiri, ín power no. Buijjó né bái? Uçe Iran loi de no fare de Amerika. Amerika, Israel bekkún mili, Europe mili de Iran loi no fare de bái. Tará bái bol goré de ki loi? Tará bol goré de illa sanction ókkol, bol ókkol lagaiyóre Amerikaye. Amerikaye sole de hátiyar ókkol besiyóre ar illa hossa hossa tel ókkol loiyóre besiyóre. Amerika nizor decóttu adá kezi tel nelai no fare dua. Ói ki no? Tel fa Amerikattu. Kintu Amerikar tel Amerikar no kula. Amerikattu intú loi za fore. Saudi Arabottu, Bahrainottun, Arob dec ókkolottu loi za fore. Te Arob dec ókkolottu loi za foille, ekka mongo zagói. Ken mongo zagói, hossa bissa beci, bullu zas loi za fore. Te yián tui zodi sur gori gori loi fare, hé? Aró zodi fura duniya ek lombor bec nela nela decóttu zodi hossa hossa bec bec gari bára homot dóri, hé? Gari bára homot dóri hára foóñsor gori diba. Tóile yián tui onno né? Mazottu Mexico asé de. Te yián tui amma tel zodi Amerika goler goi dóile billion billion tiar faida ókkol bái. Ehón suge dahá zar tiar faida ókkol dahá zar. Kintu bái, aijjó foijjonto ehón Venezuelar bútore ki asé? Government ziba asé, vice president ore banai diya giyé. Aijjó foijjonto Amerika support gore de, Amerika support gore de. Ziba maiyafua onora hoiya, e maiyafua iba aijjó foijjonto aijjó gori boni no fare. Mane aijjó decor ki boni no, president boni no fare. Decor president, decor Supreme Court e hare banai diye, ode vice president, zare giraftar goijje, itar lamta ziba asé, ode e dolor ibar ki goijje, banai diye. Ibar denatore, zibare giraftar goijje, ibar denatore banai diye, bái, aijjó foijjonto. Te háir keéngori saiben ze Donald Trump e Nobel Prize olla buli hoó, añí hoó de ettuán jongbon goijje, jongbon goijje, idin jongbon gore de ki, E 2026 cúru hóraf gorí félaiye, ítara hoilla gorí Nobel Prize olla basé hon óibo. E bosór. E bosór basé tasé no, e bosór nam tam dóre no óibo. 2025 or mató gúmot zai no fare, fala Nobel Prize, Nobel Prize, Nobel Prize goitte goitte. Kintu no fa. Kintu bái maiyafua uggwá ze Venezuelar hoirá, ibá Nobel Prize fai. Kintu Nobel Prize faile bái ne Hanke ibár báca thík nai. Nizor decór uore hámla gora bái de Hanke ibá. Amerikar lalsi diyóre. Buijjó né bái? Hossa hossa tel besiyum tori. Caina Raciare nela di félaiyum, Iranore nela di félaiyum, añár decóttu. Ya to asé, Caina, Racia, Iran. Te añí ze president boni dile, itarare nela di félaiyum. Amerikar hossa hossa tel besiyum, Amerikar, ki Mexicor uore hámla goríyore, sorry, Mexico ajar Venezuelar uore hámla goríyore, ki gorí féla. Itare president ottu félai di féla, añáre banai de. Añáre banai dile añí hossa hossa tel besiyum. Tottú beci faida óibo. Ín zero. Háre, jong to bono din la bilkul dahá no zar, aste aste fura duniyar mazé aró ekkán jinis buzá zadde. E 2026 ibá hoilla solo hoi no fariba. Óite fare 2025 ottún aró hótara solit fare. Hótara mani onora dekór 2025 hoilla soille. Buijjó né? Toi sai, onora dua goriba, fura duniyar mazé endilla halot no óibolla buli gori. Toi bái, jehó buli, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Onora video share gori, channel subscribe gori, ar beci kome comment hoiba. Toi enggua video bile banai félai de, kiyólla hoile, toi ekka lamba no gori, dua no gori, dua, onora dua goille to no sai, to no sai, se to goma bekkún hoi félai. Eder hobor, assalamu alaikum.